بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге доьзална а, асхьабашна а. ХӀай лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайле дийнан хазна» аьлла йолчу кху передачан керлачу декъе. Вало, сан лараме ваша. Тахана а цхьа тамашийна ийман ойба къайле Ӏамайо вай. ХӀокху декъехь вай цхьацца хӀуманийн кӀорге ойла йийр ю, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, церан сурт хӀоттош, уьш кхечарах тарйина йолу. Вай толлур ду, хӀун уьйр ю Ӏибадатний, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀоттийна долчу суьртаний юккъахь ерг. Цаьршинна юккъахь зӀе еш йолчу ийманан уьйране а хьовсур вай. Дуьххьара хьадисега ладугӀур ду вай. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «ЦӀано яр ийманан ах дакъа ду. АлхьамдулиллахӀ боху дашо терза хьаладузу. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ бохучу шина дашо стигаланна а, латтанна а юкъахь дерг дӀадузу. Ламаз нур ду, сагӀа тешалла ду, собар серло ю, ткъа Къуръано хьоьгахьа я хьуна дуьхьала тешалла дийр ду». Маса Ӏибадат хили уьш? ВорхӀ Ӏибадат хили. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, дийцина уьш, иштта царна масалш а далийна цо, уьш кхечарах тардеш. Дуьло цхьанне, ваьшка хаттар до вай. Хьалхара хаттар: пайхамара боху, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: «ЦӀано яр ийманан ах дакъа ду». ЦӀано яр. Цхьаболчу Ӏелимнаха боху, цӀано яр бохург ламаз эцар, лийчар ду. Иза хьадисега хьаьжча а гуш ду. ЦӀано яр ийманан ах дакъа ду аьлла долу. Вуьшта аьлча, ламаз эцар, тӀедоьжна хи тӀера даккхар, зуда ламазан цӀанъелча хих ялар, и ду и ийманан дакъа, ийманан ах дакъа бохург. ХӀунда аьлча и цӀано ларъе аьлла хьуна омра динарг хьан ийман ма ду, хьан чӀогӀа ийман. Дика ду тӀаккха. ШозлагӀа маьӀна: цӀано яр ийманан ах дакъа ду бохург, дегцӀаналла ийманан ах дакъа ду бохург ду. Ткъа дог муха цӀандийр ду? Хьо дӀавуьжучу хенахь хьан даг чохь цхьанний бусалба стагана оьгӀазло а йоцуш дӀавуьжур ву-кх? ХӀаъ. Хьайн дог къинойх, Ӏесаллех, шарӀаца ца догӀурш дӀатасарца цӀандийр ду-кх? ХӀаъ. Дог иштта цӀандо. ТӀаккха цӀанонний, ийманний юккъахь уьйр хуьлу-кх? ХӀара а цӀано ю, важа а цӀано ю. Дика ду тӀаккха. «АлхьамдулиллахӀ» боху дашо терза хьаладузу элира хьадисехь. «АлхьамдулиллахӀ» боху дош къематдийнахь вай терзан тӀедиллича, цо хьаладузур ду и? Къаьсттина «АлхьамдулиллахӀ» хӀунда хаьржина? ХӀунда? Кхин дош, кхин зикар хӀунда ца хаьржина, и аьлча цо мизан терза хьаладузур долуш? Хастам бар хӀунда хаьржина? ХӀунда аьлча хастам бар даг чуьра схьадолуш долун дела, амма массо а кепара даг чуьра долуш дац и. Бакъдолуш, хастам бар схьа ма ца долу, АллахӀан шукур дечу баркалле долчу даг чуьрий бен. Массо а баркалле долчу даг чуьра схьадолуш дац и. Бакъдолуш, хастам бар схьадолу АллахӀан баркалле долчу даг чуьра. Ткъа и АллахӀан шукур дечу ма ца кхаьчна, шена цо дина долу цхьадолу ниӀматаш гичий бен, уьш тӀех алсам а хетий, АллахӀан шукур до цо тӀаккха. АллахӀан хастам баро мизан терза хьаладузу, хӀунда аьлча цо гойту дог АллахӀан шукур деш хилар, реза долуш хилар. АллахӀан цхьадолу даккхий ниӀматаш шена гинан дела, шена цо дина долу. Цундела «Алхьамдулиллах» боху дашо терза хьаладузу. Юха «Субханаллах, алхьамдулиллах» цхьанне а деана, стигаланна а, латтанна а юккъахь дерг дӀадуза аьлла, мелах, йолах дӀадуза аьлла. يا الله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله. «Субханаллах» бохург АллахӀ шех там мел боцу хӀуманех цӀена ву бохург ду. ЦӀена ву АллахӀ, сийлахь ву АллахӀ. Ткъа «Алхьамдулиллах» бохург АллахӀан шукур-хастам бар ду. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا «Субханаллах, алхьамдулиллах» боху дешнаша стигаланна а, латтанна а юккъахь дерг дӀадуза элира хьадисехь. КхидӀа: «Ламаз нур ду», элира. Ламаз бохург девзаш ду вайн, рукуӀ, сужуд ду-кх и. Билгалъяьхна цхьа Ӏамалш ю-кх уьш. Уьш нур ду аьлла. Ткъа ламазний, нуьранний юккъахь хӀун уьйр ю? Хаа лаьий хьуна, хӀун уьйр ю? Хаттал хьайна ламаз деш воцучу стаге, муха ду хьан дахар алий. Бодане, хала, декъаза ду эр ду хьоьга. Иштта пхи ламаз маьждигехь хьалхара могӀарехь лардеш волчуьнга а хатта. Муха ду хьан дахар алий. Ирсе ву, реза ву, АллахӀан хастам бо ас олуш карор ву хьуна, дахар къегина ду сан олуш. Ламаз нур ду. Ламаз деш верг, ламаз деш верг, ламаз Далла хьаста а луш, муьтӀахь а хуьлуш лардеш верг, Ӏесаллин герга вахча дукха кхеравелла вегор ву, кхаъ, взятка эций, асий, оьцур бац дера, пуьчаш биттий, буьттур бац дера, гӀийбат дай, дийр дац дера аса-м аьлла. И ламаз ду и цунна некъ къагориг. Цундела цхьа къа ма-гиннехь, цунах гена волу и. Аятехь боху: «Бакъдолуш ламазо боьха долчух а, къилахь долчух а вухатуху». Бакъ ду-кх. Ламаз нур ду. Ламаз нур ду. Хьуна некъ къагабо цо. Цундела дика Ӏамал ма-гиннехь, и я сихло хьо. Иштта Ӏесалла ма-гиннехь, цунах вухакхета хьо. Ламаз нур ду. Ламазо хьан даган нур ло хьуна. Хьан кошахь а нур лур ду хьуна цо. Хьан дахарна а нур ду и. Ламаз нур ду. Юха сагӀа далар тешалла ду элира хьадисехь. И бохург, и хьуна дуьззина тешалла деш хӀуттур ду бохург ду. Масала, хьоьга аьлча, схьадалалде цу къамелан тешаллаш аьлла. Хьо бусалба вуй? Ву. Ткъа хӀун тешаллаш ду хьо иман диллина хиларна? Хьо бусалба хилар гойтуш долу тешаллаш хӀун ду? Ас сайн даьхнех цхьа дакъа сагӀана ло-кх АллахӀан дуьхьа. Сайн даьхнех цхьа дакъа, сайн латтах цхьа дакъа, сайн цӀенойх цхьа цӀено сагӀана дӀаделла-кх ас, сайн маше я духарш сагӀана делла-кх ас. ХӀаъ, тӀаккха хьо бусалба ву хьуна. ХӀунда? Цо хьо ийман долуш хилар гойту хьуна. ХӀунда аьлча эхартах хьо теша вацахьара, ахь кху дуьненахь делла сагӀа хьайна цигахь карор доций хиъча, ахь хьайн даьхний дӀахоьцур ма дацара, хьайна эшам хуьлуш хетар ма бара хьуна. СагӀа доккха тешалла ду хьуна. Хьан ийман чӀогӀа хилар тешалла ду хьуна, Дала ирсе войла хьо, хӀай сагӀа луш верг. Цхьа кӀеззиг бен хьо луш вацахь а, луш дерг кӀеззиг бен дацахь а. ХӀунда аьлча керстано сагӀа ла ма ца ло, дӀа ма ца хецало. ХӀунда? Шен даьхнийн эшам хуьлуш хета цунна. ХӀан-хӀа. Ас хӀун дан луш ду и? Цулле сайн ахча йохка-эцар сов доккхур дарий ас олий хета. Цундела ду сагӀа доккха тешалла. Юха собар серло ю элира. Собар серло ю элира хьадисехь. Муха? Собарний, серлонний юккъахь хӀун уьйр ю? Серло цхьа сирлачу хӀуманах олу-кх. Масала, беттан серло ю олу-кх. Боданашкахь лелаш йолу цхьа юткъа жима серло. Собар ю и серло. Маца оьшу вайна и собар? ГӀуллакхаш бодане дирзича, хьелаш холчу девлча, дан хӀума доцучу хьеле хьо висча, собаре хила хьо. Хьо нагахь собаре хуьлий, хьуна нур гур ду хьуна геннахь, хьуна синтем бохьуш долу. Аьтто хир бу хьан кеста. ХӀунда аьлча собаро серло ма ло, серло ло. Нур ма ду иза, хьан некъ къагош долу. Цу некъан чаккхенгахь хьан боккха аьтто бийр болу. Собар серло ю шуна. Юха Къуръан хьоьгахьа я хьуна дуьхьал тешалла хир ду аьлла элира хьадисехь. Ахь Къуръанца Ӏамал яхь, цо хьоьгахьа тешалла дийр ду. Ахь цуьнца Ӏамал ца яхь, тӀаккха цо хьуна дуьхьал тешалла дийр ду. ТӀаккха аса-м Ӏамор дац Къуръан тӀера цхьа а хӀумма а, цуьнга сайн дуьхьал тешалла ца дайтархьама. Дагахь Ӏамадойла ахь и, я ма Ӏамадойла. Къуръан хьуна ламазехь ма хеза, радио чухула ма хеза, телевизор чохь ма хеза. Хьуна тӀедиллина а ма ду Къуръан дешар. ТӀаккха Ӏамал е цуьнца. Къуръано боху: «Бусалба нахе шайн бӀаьрса охьадахийта ала, хӀай Мухьаммад, тӀаккха ма хьежа хьарамчига Къуръанца Ӏамал яр дуьхьа». Къуръано боху: «ХӀай ийман диллина нах, АллахӀ дуккха а хьехаве». Ахь АллахӀ дуккха а хьехавахь, хьо Къуръанца Ӏамал еш хуьлу. АллахӀан йохк-эцар хьанал дина, ткъа риба хьарам дина, боху Къуръано. Хьо рибана гена валахь, Къуръанца Ӏамал еш хуьлу. Хьайна хӀора аят мосазза хеза, и хьайн дахарехь кхочушдан хьажа. Къуръан дагахь хууш воццушехь ахь и дахь, Къуръан тӀера хьайна аят мосазза хеза ахь и кхочушдахь, ладогӀалахь, Къуръан къематдийнахь догӀур ду хьуна: «ХӀай сан Дела, хӀай сан Дела, ялсамане вахийтахьа и, жоьжахатех кӀелхьарваккхахьа и», бохуш. Къематдийнахь хьуна тешалла деш догӀур ду и. ХӀунда? ХӀунда аьлча ахь хьайна Къуръан тӀера девзинчуьнца Ӏамал йина дела. ТӀаккха Къуръано я хьоьгахьа, я хьуна дуьхьала тешалла дийр ду, хуьлийла хьо и дагахь хууш, я ца хууш. ХӀай хьоме хьовсархой, тӀедогӀучу декъехь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها لله.